Khorang The Voice o tini naidi. Puilano lamsogo khwnai tongnai Tiprasarokno Khorang The Voice channel o. O jorao twi phaikha bwskango chini hasteni khoroksa sengkrak, o jorao Tiprasarokno yoksama rwna bagwi je choba khai tongnai. Chwng khwnakha bono Tripura hasteni simi Delhi jora bo Tiprasarokni phiyokma eba yoksamani man rwna bagwi, yapharna bagwi lukurokno bo tabuk lam kolokma bwskangni salo yapri sewi eba yapri yakung bai himwi thangnani bagwi tiyar wngjak hinwi chwng kwbangma social media, news channel eba kwbangma print media rogo nugwi mankha. Tabuk chini loge amtwi hai kheno atomsa hai khe kwrwngwi tubukha eba kwrwngwikha norokno khwnarinani bagwi chini khachuksa eba chobani sengkrak, borom gwnang eba kheba takhuk David Murasing no. Khorang da khwna takhuk? Khwnao, khwnao. Lamsogo nono chini Khorang The Voice channel. Khulumkha, jotono khulum. Chwng khwnakha nono 5th July o bwskangni talo 2025 nono Tripura hasteni simi Delhi jora yakung bai himwi thangnai hwnmani obo nwng tabuk jora tei bobo hai khe tiyar nakha nini sak sakno? Mentally to prepared no. Hwnkha hwnkhe jangmano abo to, jangmano wng siwano abo to Ishwarni yago yapharwi rikha tei lukurokni yago. Nini bisingtwi o lam himma bai Tiprasarok tabuk yoksama bomo hai khe manno nwng bobtwi hai uansuk? Obo himmani bai yoksama mannai de, manya de, abo to Ishwar simi se sai mannai. Karon bebakni malik wngkha Ishwar tei mwtairok se. Aboni bagwi chwng wngkha borok muniso, duniyao chwng je kwthang tongsak, chwng chini je buddhi giyan tongsak, chwng chini kortoibo chini je khaitaino chwng khai thangmano amswk se. Abo wngnai wngya ta abo to saka se malik. Aboni bagwi ani kortoibo ani khaitaino se ang palon khaio. Jemon Bhagat Singh, Bharat sadin manai de maya de bo sai maya se. Bini kortoibono bo palon khaikha. Khudiram Bose bini kortoibono palon khaikha. Swami Vivekananda bini kortoibono bo palon khaikha. Netaji Subhash Chandra Bose bini kortoibono palon khaikha. Mahatma Gandhi bini kortoibono palon khaikha. Omo hai khe chikon chikon borok anginat lekhai phano maya, sibo sini paiya. Omo hai borok kwbangma borok ni sacrifice ni yagulono salsa India independent manai kaisa gift mankha se. Omo hai khe sara hayungo no jekuno revolution, jekuno choba kwplai wngnai de wngya abo agam kebo sai maya hai se. Tabuk khurchana kwlaio sana thangkha hwnkhe Telangana eba kheba Tripura hasteo 1980 o je riots wngkha, ba Telangana o je choba wngkha, abo bai Telangana yoksama mankha, phiya Tripura o taibo kotor kwbang borok, 300 400 amhai borok thwilaikha, dopha kwnwini bisingo je civil war eba kheba riots wngmani 1980 o. Abo hai kotor wngmani yagulo bo Tripura le yoksama maya hwnkhe tini obo hai kwchang kwchang lahar himmani aswk hajar hajar kilometer Tripura hasteni paithak border ni, India border ni je India bai merge wngmani yagulo India border bai counting wngkha tini Tripura haste hwnkhe mainland India ni Delhi haktoro thangmani yagulo Tiprasarok kwchang kwchang tong kwchamni bisingtwi nini bisingtwi nwng bo hai khe imang nuk yoksama nwda manno? Yoksama manai de manya abo tang taising borokno sakha. Tamo khe main kok hwnkhe yoksama mannai de manya abo question ya se. Yoksama manna nangnai abo se main. Yoksama manna se nangnai se. Hoi yoksama manna nangnai, hoi komorwi ma thangnai. Chini thani duita se option o jaga o yoksama mankha hwnkhe ba chakha, manliya hwnkhe ba haino tongkhe paikha, amo hai hai se. Duniya o option duita se se. Hoi ma kwmanai, hoi nwng yoksama mannai, hoi nwng kwplai wngnai nai, nwng chwngsacha wngnai nai kwthang tongnai se. Duita se option. Ar jodi amo hai duita option ya, option kwbangma tong hwnkhe duniya o kebo yoksamani manna bagwi ba struggle khailai glak khamung, choba khailai glak khamung se. Option kaisa se. Aboni bagwino Mahatma Gandhi bo karenge ya marenge hinma hin. Aboni tamo output phainai phai abo to alada matter. Phiya bo nini khaitaino nwng khai ma thangnai se. Nwng kwplai wngnani uddesyo, manani uddesyo nwng jekunu chobano ma khainai se. Maya sak jora twi khai ma thangnai se. Nwng hospital o doctor thangkha khe tamni bagwi thang? Hamna bagwi no ma thang na ble. Hwnkhe a jaga o thangkha hwnkhe hamglak ba amo hwnwi confusion khe to thangya se. Jespan confusion tong hamna se nangna hin nwng thangkai se. A jaga hamnai de hamya de, Abo alada matter, phiyaba hamna uddesho twino rang khoros khai nwng ma thangnai se bo. Hingke thik mo haino jati dophani choba bo, o dopha komorwi de thangnai na kwthang de tongnai? Kwthang tongnani uddesho no chwng ma khainai se. Wngnai wngya bo ulo nukjaknai hai se. Phiyaba wngya hwnkhe nwng komorwi ma thangnai, bo se simple theory hai se. Ek somoyo Tiprasa rok chini ha oro no 184 jon raja rajotwo khaimani. Aboni pore chwng tongna rwngliya, chwng kwma khe kwma thung hinwi haino tongkha rajniti khainai. Kwmai paikha chini borok mukhyamantri porjonto chai maliya. Hingke omo kwmai paima pore chwng teisa revive khaina bagwi chwng choba khaima tongkha. Hingke omo buphuru kwplai wngwi no buphuru chwng yoksama mano abo to alada matter. Phiyaba yoksama maya hingka khe nwng buini tola o no kwma sokma thang sinai, obo se kubui hai se bastob. O bastob no nwng jeswk phano, nwng jesa phano nwng oro kha koilai walai phano tongdi, jesa phano wnglai tongdi, kung chuklai phano tongdi, o bastob ni theke kebo yogwi maya hai se. Duniya o jemon borok mwnwi se achai thwikha hwnkhe salsa jesa khe bono ma thwinai. A bastob ni theke jemon kebo bukhuk murwinai ungkulok ongsilwi kiphilwi maya, thik omo hai nini dopha kwmanai de kwlwknai. O bastob ni theke bo kebo tini mwkhang phirogwi nai nwng ulta kiphilwi nwng kharwi maya hai se. Hoi nini dopha ma kwmanai, hoi nini dopha yoksama mannai. Ar nwng yoksama manna bagwi hingka hwnkhe nwng yoksama man soknani bagwi nwng choba khai ma thangnai hai se. Nini tinini social media o chwng update nugwi mankha, tabuk trending wngwi tongo. Nwng je tini kaisa comment last o nwng last line o swikha je, "Joy Tiprasa, joy ha ama, joy bubagra," hwnwi nwng kaitham line swimani. Obo Tiprasa rokno o joy Tiprasa, joy ha ama, joy bubagra hwnmano tei kisa srai srai khe obo Tiprasa rokni khao dai dai rimano swbai. Na, amo to tei tamo explain khaina tongba, chini dopha o jaga o to srai srai khe danani to kuno kisu kwrwi. O jaga to chwng 75 bosor romwi jotono chwng chini ha o chwng thwngjagwi ma tongkha, chwng jotono sai manwi se. Prithibi o ang kaisa kok sawano. Prithibi o tin prokar jib tongo. Tin prokar jib ni bisingo sobche uccho sreni ni uccho man ni jib wngkha human being, borok muniso. Hingke boni pore tongo bolongni mal mata, mwsa, mwswi, mayung. Boni pore tei kaisa tongo insects rokno bad rwkha hingke, tei yongsa kuksano bad rwkha hingke. Tei kaisa tongo grihopalito prani, nokni rijak mal mata, swi, musuk, pun, takhong, wak. Nwng bolongni mal mata rokno borokni past, present, future no tini borokno question khai hingke borok kunudin answer rwi manglak. Karon bo nini se gyan buddhi kwrwi hai se. Bini bongso tamo, bini bortoman bahai, bobishyot, future tamo wng thangnai, bo kunu kisu assessment khai maya. Tarpore bolong mal mata sudano kwthang tongna bagwi borok choba khaiwi thang hai se. Mwswi rok mwswi ni dolo tongwi choba khaio, mwsa rok mwsa ni dolo tongwi choba khaio, mayung rok mayung ni bodolo tongwi choba khaio. Kunu mwswi no nwng mwsa ni bodol rogo tongwi tongmani bo nukha. Nudo nukha National Geographic channel rok phano ta. Survive khaimani nudo nukha nwng. Kebo nukya na bwle. Jotono jani je society ni bisingtwino struggle khainai, choba khainani bagwi, kwthang tongna bagwi choba khaima thang hai se. Borokni mal mata phano. Borok mwnwi song hwnkhe to nwng at least nwng a duniyani sobse sorboshreshto jib, gyan gwnang, buddhi gwnangwi nini history laibuma tamo, abono to kwtal khe sana nangya. Nini laibuma tamo nwng tongmani, abo nwng sina nango. Nwng bortomano bahai khe ma tong, nwng khe aram, anondo, ekdom chwngsa chwng phiyokjak, jotono powerful, joto nijini yaphao khe ma tong, nakhe buini tolao seserepjagwi, thwngjagwi, mase ma nungya wngwi nai, satokjagwi, nwng buini khitong khitong himwi, amtwi khe ma tong. Amono realize khe rinani to kuno proyojon kwrwi, abo to borok mwnwi se sina nangnai se. Ar future omo hai khe tongkha khe chini tamo sogwino, chwng kwmai de thangno, naki omo hai kheno cholwi thangkha khe haino chuknai. Abo to borok mwnwi se hwnkhe chwng sina nangnai se. Ekmatro duniya o nokni rijak mal mata rok simi se amo saimani hai se. Ba borok amo sinani chesta bo khaiya. O khwimani, erlainani, chalainani, nunglainani amswk sai manai se, abo nokni mal mata rok simi se, pun, musuk, wak, tok rok simi se. Borok mwnwi se wngwi to chwng obono to siya wngnani kok ya se. Hingke siwi no tongmung siwi tongkha hingke, o simani nini bwkhago pholao jodi habwi tongkha hingke, nwng bujiwi tongkha hingke, o jagao nwng oboisoi no borok mwnwi songwi borok mwnwi songni kortoibo no palon khainani nangnai hai se. Hingke ang as a Tiprasa, as a khoroksa borok mwnwi so, ani sense tongo je ani Tiprasa 184 jon raja tongmani, o hao rajatw khaimani chwng tini bul decision ni bagwi chwng tini kwmawi thangkha, nijini hao minority wng thangkha, bortomano chwng thwngjagwi satokjagwi tongo, obono ang realize khaio as a borok mwnwi human being. Ar omo hai khe tongkha khe future o chwng kwma sogwino, komor sogwino ma thang sinai. Omo ani thani knowledge tongwino ang siwino ang tini at least borok mwnwi to chirokal ha mwrwk tongya. Ang joto din kwthang tongsak, ani gyan buddhi tongsak, ani pharesak, ani o Tiprasa nungwi ang borok mwnwi songwi ani o chobano ang phologwi thana bagwi just o jagao kaisa ang tamo sasinai chikonsa soinik hisabe phano o jagao ang jodi 2500 kilometer himma bisingtwi Tiprasa rok thansa wngkha, realize khaikha. Tiprasa rok jodi jati dopha yokna muchungmani o je emotions no chwng centralize khainai, sorkar no chap rwi makha, sorkar ni theke adai khai makha, ba kuno ekta chikonsa phano ang jodi borno nok khai mankha, borni bwkhao jodi kisa phano ang jodi tonwi ri mankha khe, o chesta, o chikonsa chesta bo to kisale ani dopha yoksamani jagao kisale samungo chuknai hini ang kha khlai hai se. Oro change song khaimani chikon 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 matter theke no kotor matter success wngno salsa se. Gamo chikon sa ang je himwi thangmani 2500 kilometer. Omo miracle bahai wngkhana abo to Ishwar ni yak ho se. Kintu kisale effect khainai, kisale sorkar ni bokhorogo hapnai. Je chwng satokjagwi thwngjagwi tongmani uplaka phlangwi tongkha hinwi. Omoni chikonsa chesta se obo. Oro nwng saka taisingma nini khorangno kisa khwnarwnani bagwi hinwi samani. O thangnaio chini Tipra Motha rok tabuk haphango tongo, mane hasteo tongo, ADC haphango, hwnkhe BJP bai yak romwi. Hwnkhe o jagao kaisa kok swngjakma hai kwlai kha nono, swngna twi nangwi thangkha. Je tripartite accord wngmani, oro bo to kotor khe choba khaimani yagulo se tripartite government India bai achugwi khaimani yagulo se tini o samungno yapri sejakya hwnkhe nini o saichongni khorangno kwdwk khwnano Bharat haktorni haphang. Abo to ang taising phuru no answer rwi paikha, hoito nwng buji manliya nai se. Ang tabuk nwng omono nini thani ang omono answer sina muchungo. Tabuk nwng mane nwng sana naio, nwng hospital thangwi rugi ha bai hamno nwng ta thangdi hinwi mansi kwlai yaisa bo khe. Hingkhe nwng omo hai khe demotivate jodi khaikha hingkhe nwng khe ang himo hingkhe kisa phano effect wngnai. Manwi de maya de abo to bwswk jora twi wngnai de abo to ang saimaya hinwi sakai se. O jagao kisa phano jodi samungo chuknai hingkhe to ang success hai se. Hingkhe samungo jodi chukya hingkhe ang nogo achugwi haino time pass khai tongkha khe, ai jati dopha guli marok tongkhe de hamkuk. Amo ang nono je swngna muchungwi se amo. Thik, thik. Takhuk David, nwng o choba o yapri sena bagwi nini sak ham, nini sak sakni bagwi nwng nini doctor eba sak ham nainai rok, amtwi rok aswk kwchal himwi thangnai, 2500 kilometer himwi thangnai, oboni bagwi, Ani kuno preparation kwrwi, jang mani Ishwar ni pore yakarwi rikha. Omo hai kuno preparation kwrwi, jang mani abo Ishwar ni pore yakarwi rikha tei lukurokni je surimung tei lukurokni je diyaimung aboni pore no depend khainai ang himwi thangnai. Hingkhe o jagao ang amo hai kuno ani preparation najak kwrwi, jo hoga dekha jayega hai se. Lama rogo, choba no hai se. Lama rogo sak hamni naijaknai ba nini pressure check ba nini salo bwswk himwi man, bwswk yapri rok himwi amtwi rokni nini kuno tiyar tonya ta na? Na, amo aswk ang chubu chukya, aboni bagwi amo ang aswk proyojon bo kwlaijak ya se, wngkha khe ba wngano hai se jepho. Salo bwswk kilometer rok himno? Amo to ang tak assessment khaimani hai se. Na, nini uansukma kisa swk twrwk tong? Na, amo hai rok kuno uansukjak ya se. Borok rok hwnkhe bwswk rok wngwi mano nini loge tabuk jora twi himnai thangnai? Na, amo hai no to ang sabo phainai phaiya, abo to ang kebo bai jogajog khaijakya je phainai phaiya no. Phaithang phaithang ani sak khai thaino ang khai thang hinwi se. Sal bwswk rok nangthotok hai uansuk. Omo hai kuno preparation ang khaijakya mwnai. Omo hai kuno ang uansukjakya sal bwswk nangnai, bwswk nangnai, omo hai kuno uansukjakya. Bas himnai khe himnai, Ishwarni bumungno himsinai se. Delhi o sogwimani yagulo bo jaga rogo puila nwng thangnai, sal bwswk rok nangno a jaga o, mane tongnani bagwi sal bwswk rok tongthotok sogwi? Do abo jora phai phuru nailaiya nai se. Jeng phuru wngya nai se changmani. Belai kheno hambai lukurok khwnai mankha chini takhuk David Murasing bo bini question kaham kheno chini kok swngmano kaham kheno counter khaikha. Lukurok kha khai obono teisa swbai buchi mankha hwnwi kha khai chwng norokno mai kheno jora jora o bo bai kwrwngwi norokni bisingo koktwma yaphar hinwi tongnai choya kari khwnai tongdi tei nai tongdi khorang. Hambai, belai belai khe hambai, nono bo khulumkha. Hambai.